Ya, patrón, sí, es patrón. Allá, patrón. No estoy, patrón. Bien, patrón. Patrón. Allá, papá. Fuera bambinos ya tata, mucho y guacateas ya llamu. Fuera bambinos ya tata, mucho y guacateas ya llamu. Warmikunayas guacasia, jarikunayas ñacasia. Warmikunayas guacasia, jarikunayas ñacasia. Huipala, huipa, huipala, huipalalita, huipala, huipalalita, huipala, huipalalita, huipala. Hacienda pía huescasca, papúa manica pusia. Hacienda pía huescasca, papúa manica pusia. Ñausayayanyas tiyasya, upayayanyas causasya. Ñausayayanyas tiyasya, upayayanyas causasya. Huipalalita, huipala, huipala, huipa, huipala, huipala, huipa, huipala, huipalalita, huipala. Imakuchansis kaypamu, chay kinakakarinampa. Imakuchansis kaypamu, chay kinanakarinampa. Imakuchausis kutinka, imatimpumpisa yanka. Imakuchausis kutinka, imatimpumpisa yanka. Huipalalita, huipala, huipala, huipa, huipala, huipalalita, huipala, huipalalita, huipala. Chaykama punchay no kanchis, sapankasuwa kasunchis. Chaykama punchay no kanchis, sapankasuwa kasunchis. Wañuka punta kalpanchis, chiquita punta mayunchis. Wañuka punta kalpanchis, chiquita punta mayunchis. Huipala, huipa, huipala, huipalalita, huipala, huipalalita, huipala, huipalalita, huipala, huipala, huipa, huipala, huipala, huipa, huipala, huipalalita, huipala, huipalalita, huipala. Llaqtachu armasqa runakuna haciendapi kasharan. Lauricha. Papá, asqaku. Wakakunaros, asqa. Are papá, wisqasqan kashaku mana huk pampata kasqañachu. Chakichu. Mata yachan machukuna kaykunamanta. Laulicha. Papá. Mayasmi allinsta ruwasunchis. Ama qhintakunapi iñinkichu. Noqalmi allinsta ruwasunchis. Laulicha pukllakusunchu. Pukllakusunpasya. Pisqulluqa achan, pisqulluqa willakun. Kusisqan kashan waynu hina. Llullakunki, sumballuqa llakisqas waqashan. Sichus yachanki allinta chayqa taytaymanta tapapay. Manan taytaykipas kutimunqañachu. Ashkan wañunqaku. Llullakunki qan, carajo! Pisqullupa pullakunanpaqmi, carajo! Laulito, Laulito. Chiqaqtachu taytaykimanta yachaq hamushanki? Imaynataq wañuyri? Wañuyqa manachu shana kanmanchu. Wañuyqa qampi hina. Wañuyqa unuqapi hina. Qanllan wamaninchiktaqa qhispichinki. Chiqaqtapunichu wamaninchikkuna wisq'asqa kashan? Arí, wisq'asqam kashan. Chiri kawsashankuraqchu? Manan hayk'aq wañunmanchu wamanikunaqa. Ñak'arillanmi. Raulitito, qanllan wamaninchiktaqa qhispichinki, Raulitito. Riqsinkichu altumasayuq haciendatari? Qhawari kayta, ha? Ya, haciendapiqa wañuypas kashanmi, kawsaypas kashantaq. Qani riqsinkichu haciendatari altumasayuq? Riqsiniya nuqaqa. Wayna kasqaymanta pachapas chaypiya nuqaqa punku karani. Imakunapunataq hacienda ukhupiri kashan? Haciendapiqa wañuypas kashantaq, kawsaypas kashanpunitaqya. Chay haciendapiqa haqayniraq sumaq charisiq mayraqcha kakushanpas ashan ukhumanqa imapunaq k'anchish kaykushan ukhuman. Chay hacienda ukhupiqa kashan santukuna, santakuna kashan chay ukhupiqa diablopas sayashantaq, Satanaspas chay ukhupiqa kashankutaq. Asllawan ukhumanqa imaraqcha mana kakushanchu ukhumanqa. Laulicha! Hamusqayta kayman, apuray! Laulicha! Laulicha, maypin kashanki imata ruwanki ususu. Mayta rirqanki, kunam yachanki, kunam waqtachisqayki ni unullatapis apamankichu. Hamuy kayman ususu, kunam yachanki. Taytaykiman willaykusanaspa waqtachisqayki ususu, hamuy ima. Laulika pukllakusunchu. Pukllakusunpasya. Carajo, Amaninchis haciendapi wisq'asqa kaqtin. Hayk'aqmanta pacha Lawliku? Ñawpaq pacharaqmi huk karu llaqtamanta misti qanqawan kallparapusqa. Kawalluwanpas? Arí, escuputantinwanmi. Chaymanta pacha allpa ch'akirinpi suwaman tukupunchis. Chay mistikunachu wañurachirqa Apu Wamanita? Apu Wamaninchisqa manan hayk'aqpas wañunchu. Wisq'asqan kashan Pamparka haciendapi. Pamparka haciendapi? Arí, wañuymi tiyan chaypiqa. Hayk'aq p'unchayllapis kutimunmanchus awkinchis comunidadninchisman. Arí, Apu Wamaninchis kacharimpuqapin. P'unchawmi kutimpusunchis qispirisunchis. Allpacha t'ikarinqa, rururinqa, wayq'ukuna hukmanta campesinukunapis kutirimpunqaku. Yayayku hanaq pachakunapi kaq yayayku hanaq pachakunapi kaq sutiyki muchasqa kachun qhapaq kayniyki nuqaykuman hamuchun munayniyki ruwasqa kachun imayna hanaq pachapipas hinallataq kay pachapipas p'unchayninkuna t'antaykuta kunan quwayku huchaykutari pampachawaykutaq imayna nuqaykupas nuqayku huchallikusqa pampachayku hina huchaykumanta qispichiwayku hinallataq kachun Jesús. Mantay! Chayamushankuña! Mantay! Chayamushankuña! Mantay! Pantapiña kashanku! Pantapiña kashanku! Apu amanikuna, apukuna, qankuna sutiykichispi. Raulico, kukan misk'illaña kashan, llallinkin, allinmi risunkichis. Ah, Ñuqatapas misk'iyamashanmi, taytay. Chirucha nuqapaqqa mana valinchu, nuqataqa hayayamashanmi kukan. Manan mama kukaqa hayk'aqpas llullakunchu. Ari apamanta tapuykuy. Tapuykusunchá. Chayqa, mana kukaqa mana hayk'aqpas llullakunchu. Chaynaqa paqarinta juntasunchis. Uranta, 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 rápido. Allillachu. Raulico, chayaramusqaykitaq papasito. Ari qanrayku hamushani. Mantay, apamuy, usqhay apamuy. Raulico, chayaramusqa hayachikutawan apamuy. Chayaramusqankimaron Laulico, takinkunchiyá imallatapas. Yaqachu takinki allinta chayqa, icha manachus, chayta yachasunchik kunanqa. Icha yanqallatachu runakuna rimanqaman. Iway a ver, ay. A ver, haqay imachu, churapakamushaspa qhariwan, warmi supiwan kumpakuq. Ello q'awtikunka machu, Agus wayraq apakacharin khunka machu. Munaymanchus aqhataqa takikunaypaq nuqaqa. Munaymanchus aqhataqa takikunaypaq nuqaqa. Urpikina pawanaypaq takikullani sapallay. Urpikina pawanaypaq takikullani sapallay. Wipala, wipa, wipala, wipala, litay, wipala. Wipala, wipa, wipala, aqhanakuyta rikusun. Mananuqa maqanaku piñarunachus kashani. Mananuqa maqanaku piñarunachus kashani. Sichusuwa kayman chayqa manan ñuqapaq huchaychu. Sichusuwa kayman chayqa manan ñuqapaq huchaychu. Wipala litay, wipala. Wipala, wipa, wipala. Wipala, wipa, wipala. Imaninguita kunagri. Wipala, witay, wipala. Wipala, wita, wipala. Wipala, litay, wipala. Imaninguita kunagri. Munaymanchus mancharichita llaqtayta. Manan ñuqa munaymanchus mancharichita llaqtayta. Kallpasapa qhari kaspa huchuchallaywan sayayman. Kallpasapa runa kaspa huchuchallaywan sayayman. Wipala lita, wipala. Wipala, wipa, wipala. Wipala lita, wipala. Upallakamuy kunanqa. Wipala lita, wipala. Upallakamuy kunanqa. Qillqapaku runawanqa kuchi wasita pichani. Qillqapaku runawanqa kuchi wasita pichani. Anchayraykuy waqchakaykuy suwapakuspa purikuy. Anchayraykuy kuyatapuska purikuy. Wipala, wipa, wipala. Wipala, wipa, wipala. Wipala, litay, wipala. Pejayakamuy kunanqa. Wipala. Wipalalita, wipala. Perkayakamuy kunanqa. Wipalalita, wipala. Manam payqa llaqtallanta qispichitapas atinchu. Manam payqa llaqtallanta qispichitapas atinchu. Payhinawan qhariwanqa sikillaytacha pichayman. Payhinawan qhariwanqa sikillaytacha pichayman. Yaw, maypi kashan Lauliku. Qanmi rikushanki Laulikuta. Qanta nishayki escuela. Willaway. Qankunapas Lauliku hina wisqasqa rikukunkichis. Niwaychis. Niwaychis. Maypi kashan Lauliku. Maypi kashan Lauliku. Qanta nishayki allqu. Yaw! Manan munankichischu willakuyta, ha? Qanmi yachashanki. Qanmi chaylaqa kashanki riki. ¡Rime, carajo! Kashanki pasarukusayki. Salvita. Mantay Rosalba. Qankunapas Lauliku hina wisq'asqa rikukunkichis. Lauliku hamushan. Hakuchi qhawaramusun. Imatachá apamuwashanki. Mikhunanchispaq kanqaña hakuchi Aqhachata aparikamuy. Aqhachata aparikamuy. Auliku chayaramusqa. Hakuchi. Yaramuniña wayqiykuna. Ashkata rupatapas apamusqa. Wawanchiskunapaq. Feriamantacha apamurqa. Yaramuniña wayqiykuna. Imarayku asintaqa, chaypi wañuran taytayki, ñawpaqnintata, tayta Fermina, tayta Juancha. Imaraykutaq kan Lauliku? Haqi hukkunaq ruwananpaq, ichapas chaymantaña. Riqsiranin huk sunqusuwa takipakuqta. Ñam p'unchay chayamunña. Chayraykun llakikuni. Mana nimapas faltanchu, allinmi kashanki. Imatataq munanki? Ñam p'unchawni chayamunña. Wamanin wisq'asqa kashan. Paymi waqamushan. Kan rinki chayqa, ñuqapas risaqmi. Pirucha, allanchu. Allanchu kapashankichis, pasaykamuychis. Allanchu, Yayuychis. Pirucha. Ichawan. Ch'uyan kashan. Manan wamaniqa haciendapichu. Kukari, ima nirantaq? Allintachu pruebanqaku, mana allintachu. Tapuykusunchis hukmanta. Allintaq mana allinmi risunkichis. Kukan misk'i kashan, kukan haya kashan. ¡Carajo! ¡Lluqsisunmi! Wamanitan kacharimusunchis! Ñan p'unchayamunña. Jodikamuyan nispaqa. Ñan kukaq nisqantaqa willaykiña. Wayqiykuna, imaynallan kashankichis, allillanchu. Hay, Lauliku, kallatan suyasharayku. Imatataq kunanri ruwasunchis? Samaykamuya, lawchillatapis ukyayrusun. Aswan, kay t'uquqa q'uncharaqmi. Salud, wayqiy. Salud, wayqiy. Haciendaqa hatunmi, wakakunapas kanmi. Askha wakaqa. Hayk'aqhina kashan waka. Pachaqninpi, aswan allinninmanta. Patronqa sinchi harim, askha runayuqmi, mana atisunchu. Nuqaqa atisaqmi. Mana wakatachu nuqaqa munani, qankunapaq wakaqa, haciendata nuqaqa munani. Chaypi wañuy kashan, taytaykipas machulaykipas chaypi wañurqa, mana atisunchu. Nuqaqa atisaqmi, ñan p'unchayri chayamunña. Qanmi atiwaq, mana pipis atimanchu, qanlla qan qhari. Llapanchismi risunchis, qanmi aykunki. Qharichu kanchis. Icha mana qharichu kanchis. Apu wamanin wisq'asqa kashan. Paytan kacharimusunchis. Ñan yachankichisña. 24 pachapaqara p'unchayta risunchis. Salud. Noqayku, fuera bambamanta kayku, chonka. Chaymanta noqa respondesaq. Noqaqa, chaywachamantaqa sapallaymi respondesaq. Noqaqa chillwaypatamantan chunkatawayuq, chaymanta respondesaq. Llapanchispa allin ruwananchis raykum, kay traguta tomaykusaq. Yayayku hanaq pachakunapi kaq sutiyki much'asqa kachun, qhapaq kayniyki nuqaykuman hamuchun, munayniyki ruwasqa kachun, imayna hanaq pacha p'unchawninku t'antayku kunan quwayku, chaypi tarpampachapuwayku. Paykuna wañuyniyki pachapuwanku, hinataq kachun Jesús. Señor mi oficial, tengo que avisarle a usted y darle participación. Señor mi oficial, que hace unos momentos vengo corriendo desde la hacienda Tantarquí. ¡Haykuch, carajo! ¡Osret, hambre! ¡Hayku, carajo! ¡Hayku, haykuch! Chay haciendapiqa haqayniraq sumaq k'ancharishaq mayraqchá kakushanpas allanku manka sumaq k'anchi paykushan umaq haciendapiqa wañuypas kashan kawsaypas kashanpunitaqya. Ay, caray, kaypima kawsasqani, kachasqani mua. Kaymi añasqa. Allinñanta hamusqanchik. Kaymi allinñanqa kasqa. Uqayqa qampas. Ay, caray, kaypima kapusqani mua. Kayma kawsayqa. Pin kaypi? Hacienda punku kani. Machuna kani mana kaypi kanchu. Maypi awki kashan? Manan kanchu kaypiqa awkiqa. Llullakushanki kaypi awkiqa kashan? Manan kanchu kaypiqa. Maskapia. Fueraqamba awki. Manan kanchu kaypiqa awkiqa. Lo quiero vivo, ¿entienden, carajo? ¡Que no escape, carajo! ¡Vivo! ¡Vivo! ¡Lo quiero vivo! Y bien, usted conducirá al preso a la casa de piedra de Jaquira. Bien, mi teniente. Mientras yo y el gendarme Díaz iremos a la ciudad a rendir el informe correspondiente. ¿Entendido? Bien, mi teniente. Estoy seguro que esto representará para usted un ascenso especial. No lo olvide. Señores, en primer lugar, mi saludo y gratitud a todos ustedes que hacen solemne este acto. La captura del criminal y abigeo apodado Laulico, que ha sido el terror de toda esta zona, constituye un hecho de mucho valor, heroísmo, comparado a las más grandes hazañas de nuestra historia. Y no alcanzaría, señores, ninguna riqueza para compensar la proeza del oficial de gendarmes, don Abdón Núñez del Prado, aquí presente. Por ello, señores, haciendo honor a su natural modestia y desprendimiento, los hacendados de toda esta zona hemos decidido premiar su heroica acción, otorgándole la medalla de honor por servicios distinguidos, que ahora me complazco en colocar en su pecho. Yaw, Laulico, lluqsimuy, apuray. Apuray. Ay, wayqi. Kaypi makashasqanki don Santos. Laulico, wawqay, qampas kaqllataq. Tapusutiki, ama pimanpa rimarinkichikchu imatapas. Supaymi kay gendarmekuna kanku. Llaqtanchis runakunan yarqaypi muchuypi manaña kawsayta atinkuñachu. Imaymanamantan lotitumpay juiciokuna rikhuriyamushan. Wakankutapas, uywankutapas lluytan subayushanku. Unutapas qichunkuraqtaq haciendakunan hatunta wiñayshan. Ayllu allpakunataqmi ch'usaqman tukuyushan, iti wachkunallamanñam tukuyushan. Imataq chayri wayqiy? Imaynataq urpiri takiman tutatari? Allinta yuyaychakuy nishanmá. Usquta riy, usquta riy nishanmá. Qamkunaq Laulico hayñumasinkuna kikin rit'ipi hayk'aqpas kutimunkichischu kay llaqtaman. Mana hayk'aqpas kutimunkichischu kay llaqtaman. Gran hazaña del tenientito Núñez. Bien merecida la medalla. Por fin cayó el bandido ese. Era Ahora tiempo se de que acabará. caiga ese individuo. Por fin. ¿Qué le Ahora le parece, pues, castigarán. ¿Qué le parece, señor magistrado? Ahora lo único que falta es que lo condenen a prisión. Claro, que lo castiguen, que lo Y castiguen. no solo que lo condenen a prisión. Le den su escarmiento para que no pase Deben otra vez. encerrarlo a Estos perpetuidad. indios Estos indios. hay que escarmentarlos. Por allá, por allá. Sinchipuni kanki. Manachu mancharikuyta yachanki? Mi señor doctor Don Barrantes, usted primero. Claro, pase, pase usted, no faltaba más. Usted primero, ¿no? Qué ocurrencia, No, usted ocurrencia. pase. Siga, siga, siga nomás. No faltaba más, qué ocurrencia. Usted primero, gracias. Sabe de jurisprudencia, doctor Barrantes. Esta no se sabe. Oye, oye, por allá, por allá. A nombre de la nación y en este tribunal de Akira se abre causa penal contra el inculpado en cárcel, don Aurelio Machaca y otros, ¡No grites, carajo! El sujeto es de comprobada peligrosidad, convertido por decisión propia en el azote de los pacíficos ganaderos y agricultores de la provincia de Cotabambas. Su condición de hombre semianalfabeto y casi primitivo no lo libera, según lo acreditan los testimonios que obran a fojas 35 y 36 del expediente, de plena responsabilidad en los hechos que se le imputan, pues posee discernimiento, es capaz de distinguir entre el bien y el mal, entre lo permitido y lo punible. En suma, es un hombre que piensa, aunque desconoce las más elementales reglas de la civilización y la convivencia humana. Su crimen debe, pues, ser sancionado con todo el rigor y el peso de la ley, ya que el despojo de la hacienda y el horrible asesinato de los servidores de Pamparqui no son el fruto desquiciado de la mente de un hombre solamente, sino la prueba viviente de que en un país supuestamente ordenado y cristiano subsisten todavía un modo de vida bárbaro y brutal que es necesario extirpar de raíz si queremos subsistir como nación. Maypi lawliku pakakushan. ¡Lluqsi, Mana lluqsiymanchu, ima huchaymanta lluqsisaq, mana lluqsiymanchu. Ya, warmi, lluqsi kaymanta. Mana lluqsiymanchu. ¡Lluqsi, nishayki! ¡Lluqsi kaymanta! Mana ¡Lluqsi! ¿Y crees realmente en los apus o amanis o como se llame? Permítame, señor juez, oficial de intérprete. Así tal vez lo comprenda mejor. Juez mitapukusian, kanchu manachu, apukuna, huamanicuna. Tanyariki. Dice que sí, señor juez. Los apus existen. ¿Y es verdad que el apu Huamani estaba preso en la hacienda Pamparqui? Chiqachus Fuerabamba apuykichis, Pamparquipi hap'isqa kasiara. Chiqaqmi. Dice que es verdad, señor juez. ¿Cómo es posible que un señor tan poderoso permanezca preso tanto tiempo en manos de unos simples mortales? Imaraykutaq chay hatun runari wisq'asqa unayña kashan chay wañuq runakunaq makillanpiri? Haciendapi hap'isqa kasharan, mana umayuq. Chayrayku llaqtaypi tukukapun allpaq kawsaynin. Yarqay phawarimun, runakunapas salqayapunku. Dice que el Apu Huamani estaba preso con la cabeza cortada y por esto la tierra ha perdido sus fuerzas, se secó y comenzó el hambre para su pueblo. Dice también que por esta causa los fuerabambinos se han vuelto salvajes. Bonita cosa. Y por esta razón también asesinaron a los peones de Pamparqui y se llevaron el ganado de la hacienda. Allinta yachani. Haciendapin wañuran taytaypas, machulaykunapas, kaqllata, mana yupay ati runakunapas. Chayraykun machulaykuna mana atirankuchu qhispichikuyta. Chayraykun llaqtanchis tukukapusharan, warmikunapas manaña wachakuyta atirankuchu. Qaqa wañuy chayamuqtin. Dicen que entendió bien lo que usted dijo. Dice también que en la hacienda murieron de bala su padre y su abuelo, y muchos de la comunidad, tratando de liberar sin éxito al dios prisionero. Por eso, hasta el vientre de sus mujeres se ha secado y ha empezado a llegar la aniquilación, el gran frío, la muerte de piedra. No ha contestado. Si por esto ha matado a tantos inocentes. Inocente, mi padre. Inocente los niños. Y todos los que han muerto. Como habrán podido apreciar, honorables jueces, el indio que juzgamos es apenas un hombre. No posee una mente racional como el común de los mortales, sino una mente mágica. Él actuó con perfecta ignorancia del daño que causaba, movido tal vez por un sentimiento primario de liberación. Querramos o no, estas formas de una cultura bárbara, ni el cristianismo con su fuerza doctrinaria avasallante, ni los extirpadores de idolatrías con argumentos más contundentes han logrado erradicar del todo. El sigue siendo un mundo complejo y extraño que es necesario conquistar todavía, ya que la cruz y la espada de nuestros antepasados no han completado su obra de civilización. Por todo ello, dignísimos jueces, pido si no compasión para un delincuente ignorante, cuando menos comprensión por las circunstancias especiales en que cometió sus crímenes. Miradlo, es un pobre indio, disminuido, incapaz de un pleno discernimiento. Por todo ello, y habiéndose considerado las circunstancias agraviantes como las atenuantes esgrimidas por la acusación y la defensa, este tribunal, en uso de las facultades que la ley le otorga, sentencia al inculpado en cárcel, don Aurelio Machaca, natural de Fuerabamba, provincia de Grau, departamento de Apurímac, soltero de edad aproximada de 40 años, a la pena de 25 años de internamiento, que deberá cumplir en la caca cárcel de Jaquira, por los delitos de homicidio calificado y contra el patrimonio en agravio de los propietarios y principales de la hacienda Pamparqui, sus servidores y afines. Asimismo, deberá pagar 10.000 soles en 9 décimos de reparación civil a don Augusto Col Cárdenas, propietario de la hacienda Pamparqui, por concepto de reparación de daños, y otros 10.000 a la familia de la víctima por concepto de reparación civil. Mucho mamay. Tapukuqniki hamushani. Tapuyuway mamay. Imaynan kashanki. Allillanmi mamay. Qanri allillachu. Imachatan tapuyukuyta munashanki. Imaynata kashan nispan hamuyki Hirucha. Imatataq kunanri ruwasunmanri Hirucha. Mana llaqtayuq mana umayuq. Ñapascha lawlikuytapas wañuyachipunkuña. Paymi huchayuq. Manan hayk'aqpas ninawanqa pukllananchu karan. Yawarqa yawarllatan waqan. Imatataq payri ruwanman karan? Llaqtanta muchuypi rikuspari? Aswan allinmi muchuypi kawsay awqanakuymantaqa. Sumaq sunqu kawsaywanqa llaqtanchistan hatarichisunchis usphamanta. Allintachu takachinkichisqa? Sumaq, sumaq. Wasikunaqa iskinanta allin kashan. Vaya, señora. ¿Y mamá? ¡Jare, jare! ¡Jare, quiere! ¿Y más pasando? Mana traigo tajata chapani. ¡Seque! ¡Basta, seque! ¡No! ¡Basta, seque! ¡Para! ¿Qué pejo El laulico. ¡Laulico! Pasayarachimuni qurunakunata apamushayki cárcel punkuta kuchuspa. Laulico, hawapiqa supayta enemigunchiskuna qanmanta rimaychanku mana chaninta mana rimayta. Imatapas rimachunku nuqaqkunallanmi lluqsisaq. Aswan pasayarachimuni qurunakunata apamushayki cárcel punkuta. Mana, atisunmi. Nuqallanchischu kashanchis. Mana mariki. Askan wayqichiskunaqa. Imaynata kasun mana atiruspari? Manaña tuta qhawaqa. Hampisqañan kashan. Usqhayta kuchuy wayqey. Paqtata wayqiy, hap'ichikusun. pacha, waway, haykuni suyasharayki. Kunan hap'inki yachayni tiqsi qaqa misata. Paywanmi apu wamaniwan puriynanta tarinki. Taytay, qanqa lluyta yachanki. Imaraykutaq mana willawankichu maypi kasqantari? Manan khaynaniraq puriyniypi tarinichu apu wamaniyta. Kallpaypas tukukapunña mana puriytapas atiniñachu. Kunanqa Pachamamaq sunqumanñachá kutiyapusaq. Qanña wawallay ñayniypi puririnki. Sumaqta aman qunqankichu apu awsankatiyta. Wawallay kayta saqipuyki. Taytay, llaqtanchismi waqashan. Manañan muchuypi kawsayta atinkuñachu. Kunanmi haykunki Willka quchaman, chaypin tarinki sumaq k'anchariyta. Taytay, Lawlikuq huchapakusqanraykun llaqtanchisman wañuy chayanpun. Chayraykun nuqa mashkaqniyki hamushani. Allinmi hamuranki. Chaytapuni nuqapas suyasharayki. Kunanmi t'inkata ruwasun Apu Awsankatiq sutinpi. ¡Quedarme! Sí, sargento. Wawqi, Aulico, kaypi kashasqa compañeronchiskuna, qhipakuya. Kay wayqi Chucho Don Santos raykun nuqa qhispisqa rikukuni kay mesapi, llaqtamasiykunawan rikukuni, chayraykun huk traguta tomayusaq. Salud, compadre. Salud, compadre. Salud, compadre. Salud. Ñañay, punchillata aparami q'uñishaqllata. Tragushapachata. Kaypin kashan wayqinchiskuna. Mana kanñachu llaqtayki. Qhipakuy kaypi wayqay Lawliku. Willaway Don Santos. Imaynataq llaqtayri tukukapun? Imapaqña yuyarisun llakikunata. Chaypin waqay, chaypin llakikuy, chaypin muchuy, chaypin niña yawraypi ruparishan sunqunchis. Apu wamanika llapanchistaq ñuqanchis kanchis. Manachu umaykiman churaykunki, qhipakuyá wayqay. Llaqtaypin kashan yuyayni, tayta mamaypas manam puñuyta atinmanchu mana llaqtayta kutiqtiy. Manan chaninchu usqhayta llaqtaykiman chayamunaykipaq. Kaypin kallpata tarinki, kaypin allinta qharichakunki. Wayqay, qhispiqañataq kanki chayqa, qhipakuy ñuqaykuwan wayqay. Manan Don Santos, manan wayqaykuna, ripullasaqmi. Llaqtaypin suyawashanku. Wamaniqa nuqanchis puran kanchis. Qhipakullay wawqey. Qhawari. Ñan huñunakushanchisña. Qan hina runata ñuqayku munayku kaypi. Paqta llaqtaykita sirviwaq. Wayqey, amayá rumi sunqu kaychu. Kay hatun runakunaq yuyayninta hap'ikuy. Papay Ninicha, qanraykun kay punchita apachimuni. Uhyaykusunchis Gracias, llapanchis. mamitay. Salvata, uywata apamuy. Ripushaniña wayqiykuna. Llampuchi chayamunña. Ripushani wayqi. Unami willakunkichis maypi laulikus pakakushan. Unami willakunkichis maypi laulikus pakakushan. Dime, dime, carajo. Con que no quieres decir dónde está, ¿no? ¡Jódete por bruto! Ay, khayna Luis maqaykunku. Wañuchinku Luista hinarmikuna, wañuchinku pobreta, khaynaniraqta rimayri, khaynaniraqta. Ay, khaynaniraqta maqayamunku. Ay, hinarmikuna sufisqaku, mana kumpachuwan. Queríamos khaynaniraq estadita, imaraqmi kasqa, khayna quirinanku. Kay hintarmichkikuna ruwaqtarqa. Yawar kamatama huyayta. Lauliquito, kankaratama wiñaykusqanki. Qhariñataqmi kashanki. Ari, taytay. Ya, kaqllama kashasqanki. Manama qampaqqa machuyayqa kasqachu. Ari hina. Mana wañusqakunapaqqa machuyay kanñachu. Kaq waynallan kasqa. Wañuyñanpi rikukuspaymi llapaykichista napayukuykichis llaqtaymanta yayakuna. Kukachaykita mast'ariy. Chiqaq rimaq rapi kukatan mast'ayshani llapaykichispas yayakuna. Kay Fierrochaqa allin yachaysapa. Atuqhina, ch'usiqhina, rupay yachaysapa. Chayamushankuña ashka runakuna uhu pachaman. Chataqmi, yawarmi haykurun allpaman uhkama. Chayraykun hukmanta paqarimunqaku, runakunapas mikhuna sach'akunapas. Imatataq qanri ruwawaq mana yawar lluqsinanpaqri? Llapanchismi munanakunanchis. Manan imapas puquyta atinmanchu chaqwanakuywanqa. Mistiqpa sunqunqa yana, hiwaya rumihina. Arí, asaya, asposqo. Ichaqa sunqunqa allin qharimantapuni. Kay chiqaq rimaq rapi kukatan mast'arini awlikuq sutinpi yayakuna. Paymi huchayuq chaqwanakuy kananpaq. Mana pay qallarinman karan chayqa, manan hayk'aqpas mistikunapas wañuchiwaswanchu nuqanchista karan. Maypitaq qanri paqaranki? Mana kay yawraq ch'iqmi riqsinaykipaq? Ninaq awqanchu karanki. Qantaqmi yachachiwaranki yaya. Mana rafrayuq malqupichinku kashaqtiyraq. Ninaqa lluytan ruphan, allpatataqmi uspallataña saqin nispa. Ari, niraykin. Allpata nina ruphaqtinmi musuq qurakunas ma paqarin nispa. Qunqarapusasqankin Jirucha. Wañuq kananmi musuq kawsay paqarinanpaq. Yaw, Jirucha. Imaynataq qanri kay tukuy watapiri mana mikhusqa, mana uhyasqa, ruphasqa, ch'akisqa runa kusikuyta, llakikuyta atiwaq. Qhariqa wañuqllan kanchis, manan hayk'aqpas makinchistaqa huqariswanchu wiñaypaqqa. Nisutañan qan, Jirucha, yacharunki. Taytay, manan kawsaytaqa munakuyta atiswanchu, kikinpitaq wañuytaqa munakuyta. Runaq kawsaynin qhispiyninqa nishu karupiñan qampaqqa. Manan qanqa wañuyta atiwaqñachu. Runakunaq nanayninqa sinchi hatunmi qampaqqa. Kanka Jirucha, kaynamanta pacha hukniraqmi kanki. Wallay Jirucha, aswan allinmi kanman nuqaykuna qhipakuqtiyki. Amaya taytay, amapuniya, amaya taytay. masikuna, llapanchismi kanchis, Apu Wamani, kawsaqkunapas, wañuqkunapas. Uyarichis Laurikuta, kutipuña llaqtama. Uyarichis, yawarmunku pachapilla k'impusha, ñuqanchismi q'ispichisunchis, llaqtanchista, rikchariy wayqay, uyariy nishayki, allinta uyariy nishayki, ya waqayninchis, tuku kapuchun. Hukpaqkaman haykusun llaqtanchisman, Haykusunchu, manachu. kaypin tiqakusun, manaña qarquchikusunñachu, kaypin tiyashanku yayanchiskuna, tukuy llaqtanchispa yuyaynin, kaypin tarpusun, chaypin sayarinqa yapamanta kawsay, allpakunapas yapamanta t'ikarinqa, yawarninchiswan tarpusqa, uyariychis, wayqiykuna. Chayamuña punchay kutimunaykupa Chayamuña punchay kutimunaykupa Allpa kikinmanta uspa chawpimanta Allpa kikinmanta uspa chawpimanta. Lauliko, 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 Sapanka wañuy makinpi, sayari, sayari, espíritu, espíritu. Sapanka wañuy makinpi, sayari, sayari, espíritu, espíritu, sayari, sayari, espíritu, espíritu, sayari, sayari, espíritu.